Oh kadom kadugo handa karbiang long arat doan na pente zipir puduan subscriber dah hanam kadom pai pontulo an pente kadu wita misenang bondi nili chine teng tenang itu na mi ponang mo subscriber korting youtube dan stami nili stami no make mi ponang an pente nili pini bang ani yang sam hidi ani yang sam hidi lam nang zi wang lo mana yang sam di mi mati di an pente kadu we korting youtube an stami nilita mane wang rom mane nang tum pan stami isi vlog banda pon thulo pente nang tum pan chi thelo kiceng pen kiut an lang pu busunan tum pan chi thelo kadu we korti injir subscriber don mas stami si putot citan pon nang tingki pon thuna an pente nang tum kake madam ni wang mad apor nang chipidun la nili video channel along na subscribe na korting jit an pan stami nang itu marni wang nang helang pasin nang itu hani li neng to men churu pon parvik lo an pente to ke ceng pen kit an lang busin neng chit helo an pente like pen la subscriber bilang subscribe bilang pen nang itu medi la nin channel subscribe igwek tha la bede comment like son nang itu nang pidun tha teh cek pon tu pen na kadu we korting jit pan mane ni li pachini yelam nang la pason japini ke mane ilitum karbiang long along ilitum dak east west karbiang long along hadi mane non nom mane lason je ekra pedi karbirong saramai hin pen patir pi ponsi mane ilitum karbiang long kido kes pasang chom kido kes tum phan pangrum petji irowet sidone pulasu akam kiklempon aso putak bang itar pun ahok lo ilitum rong saramai karbirong saramai tum phanta chorupon no rong tum la puson kiklempon tek an penti ke pangrumpon ji pol alam kining ji kiklempen polang han chorupon parvik lo karbing long sar dan pan stami lasi nilhin penta mane nilihin hoi pe nami hedi karbeng long arat pan stami nilita nang pachin ning tung lo kalang la hok lo mane KSA hedi tum KSA pute karbi student association kalang la mati di karbi student association arodo week lunon bang tedi tum karbeng long stami kaprek aru sonsi chebakrai amasi mane ilitum kulso KSA bang ne ilitum KSA da ong parwi gamal na pang tek thi rat nam tedi kalang lo karbing long arat rong su atuman tami lason si mathal hai hok pet lama kalang lo je mane KSA pute itum karbing long along ke KSA pute itum ta karbisten institution pute di isivet si do tekte isivet do irovet do tek pute intang kring yima sinilita matha dam hedi kaduga wi korting ir panta nilita salam ache sering tung le isivet yang si dulu puting tang ragi ma itum pudam lo KSA pute itum nengji tivik angnotin akar bi stami angnotin amir stami itum KSA phante nengji tivik karbi student institution ke itum karbeng long ke itum idet long ke lahando itum ke kenang sota KSA ke intang kring nei jikunu organization tami KSA heno matidi KSA puti itum jikunu munitum kosonma ilitum ke Charlie natpen cingturun thegi kosonma lahi phanomati KSA tedi lasi sivet do thegma to thema polama ke ilitum karbiang long rong sar hoi pen stami ari dingklui pen stami paklang pon lo langtum handa por pipon lo lasi non an stami kisumana tumbang ke cingrum ji dorapedi phana lambang ke lang bon oi fit stami KSA stami la emerging kro KSA bang mate tumi an bang mate nis long la tumbang be cingrum ji phana bang tumbang teneng hanglo isivet do nak cingrum nak phanba se na hanglo sinli tum nilihin bada birta long don an pente chorolo lasi mane kadu awi karbiang long arat do an stami KSA te khai amoy arbung pusi tumke hok tam lo an pente KSA yang si cingrum pet isivet do pute intang kring po an pente strong week ji
la person sinang poje itum karbeng long de karbi la mati itu mel mati la si decision stami la ekta isivet decision si du pote hedi labang nilihin pen matham ta mi ujima pasinihin matha karbi rong sar amai atum phanta nilihin pen ame churudun ulo la pusona alam la puson ke pangrum ji polang paklang thek polang panche ta churupon churut parvi ko nita la si non mat ke kes e putum stame chingrum la bi phanbang mate elitum thegong lang mati social media long nami facebook long mati Facebook, YouTube, itum social media chatai long stame hedi ingut bahini ne kes e ason season mane sivet donang palam do mati la si elitum karbia khai karbiang long arada tum ke kes e gamen tu si isivet duima isivet chingrum thegima la si ahoglo tawar selang prongsono mati kali makala friends tum la si nona bang ke mane lalo mane elitum kecitak khenten ke chok chelo athema elitum long tame population ta ili karbi population da dolo la pente elitum karbiang long along chelang dam bute is west la pente itum karbiang long phan chelang dam bute di emina karbi tum stame isi mane kisung porson si pinilo mati dia khai kisung porson si elitum ta karbi arat kisung sona pors ason se non mai mandel mati la sikidam tang stame phelang pilong stame la bangso ala madhur stame kes e rupitum ke chingrum poyo ke chingrum lo pan si alama chepaklang lo ratum ko ane neng karong mekri bu proof la pen social media long stame ke lang tu neng chaparong chipidun kes e siwer do pu pulang mati la si chingrum non apor adhur jong si chingrum thek pute pangrum thek pute di karbi rong saramai tum ke yapon atu masi pangrum thek ko ane rat tum lak amulo karbi long ratum tane ngarong yi di kali beta friends tum la siyale punota nangli nili litum karbiarat tum anhadi nangli nili stame litum ngala bangsu kemisenji phanalama ke nangli tum ta las bangso lam ti share don mi anpente nangli tum ta comment pidun mi litum karbi hian karbi society misenai imina society misenai tangrak nai bute nangli nili litum karbi to antum samedi nangli tum social media long tame anpente ya long stame di komen ahi bang ke litum pidun me pachini dun me ang noten bang pustami litum long isi ardi dun no itu lakening idun nai ki pudun nai mane chigrum pet nai ke misen pansi ke nai misen met phane nai te litum thedi madu abang phu bang pistami abang so komen along litum me di pachini dun me litum karbeng ora dan litum stami athemari tung misen siginai mati non bang ke di kalima kala friends dong kalang lo tande friends atum di mane non labang so ciklo tarik thongkep arni hedi tarik thongkep arni matelang tuma tarik hot ponlo karbi rong saramai hin pestami tarik thongkep anabang mate chingrum nang po puselang tum ke adina tarik hok ponlo mate di porsi iri tum langdun tunang johongdun tunang lasi kes itum chingrum pet do thegi ma do thekthema hok pet kili tum public itum karbang public tum di chingrum pet sidona po polam itum amte chingrum pet ke meji kimi senji ulama silit nama mata mati di lasi tarik thongkep angbong an ke hotpon do kipang rum ni pak karbi rong saramai tum ahin pen litum karbeng long rong sarama ahin pen ta lasi litum lang dunang hong dunang litum stam hedi la tarik thongkep an litum yatta ariza long po tang reference tum nili ta nang litum pan hedi ini video ponta langsung nili hin peniton ponpo te domi tak me kadom nali tum stami hedi la nili lam ni chokchi pachat dokok thai porsi nang tum dia ponta chokchi lili playing play dim an bagang tum dia pon pu sining joneng ri pon tulong tum panda pon chokki det ya jidat lam ni stami tum komen long nang pidun de domi tak me kadom kado henda